quand leurs yeux naissent des fleurs, celles qui rongent de l'intérieur leurs âmes, le rire des enfants, le cœur des femmes, ne les empêche pas de prendre les armes. Au deuxième matin, il a dit, on a bien travaillé aujourd'hui, pour demain, tant pis. De tout temps, on n'a dit plus jamais ça. Et pourtant, tout le monde s'aimait. De toutes les couleurs, de toutes les odeurs, de toutes les mœurs dans tous les cœurs. Au deuxième matin, il a dit, on s'est bien battu aujourd'hui, les chiens nous envient. Pourquoi ces douleurs, toutes ces horreurs? Le prix du bonheur serait-il la peur? Faut-il pleurer sur tous les malheurs? La vie n'est-elle qu'un funeste leurre? Au deuxième matin, il a dit, à quoi leur servirait leur vie? Ça allait de mal en pis. Alors l'avenir bien seul pourra le dire. Nul prophète ne saurait prédire si nous avons connu le pire. Et je ne voudrais pas médire. Au deuxième matin, il a dit, vous voyez, je vous avais averti. Au lendemain, nous sommes plus ici. Tu veux crier ta rage, et même écrire sans page. Il y aura toujours des nuages qui feront toujours des ravages. Au deuxième matin, il a dit, redevenant sauvage, n'ont pas bien compris. La presse, la finance, les manias, la pauvreté, la rue, les parias, et nous qui regardons tout ça, éclairs de lucidité de ci, de là. Au deuxième matin, il a dit, on a bien travaillé aujourd'hui, demain tout sera dit. Au deuxième matin, il a dit, on a bien travaillé aujourd'hui, demain tout sera dit. Demain, tout sera dit.